hünkârım. Söyle. Hünkârım. Bana kızgınsınız. Yüzüme bakmıyorsunuz. Baskından da beni mesul tutuyorsunuz. Eğer seni mesul tutuyor olsaydım şu an konuşmazdık. Affedin hünkârım. Her ihtimali düşünmem icap ederdi. Senin gözlerinde korku var Pargalı. Sadakatin huzuru yok. Kayboldu. Benden sakladığın, gizlediğin, sır tuttuğun her neyse seni güçlü yapmaz İbrahim. Seni korkak yapar. Sanki benim neden burada olduğumu, hayallerimi, hedefimi bilen yegane insansın. Nasıl düşünmezsin? Ben sana güvenerek attığım en ufacık bir adımda alaşağı edileceksem seninle nasıl yürürüm? Burası. Her zaman gözümün önünde olacak. Öyle ki her baktığımda ölümle aramdaki mesafeyi görebileyim. Çıkabilirsin. Hürrem. Ne demek Hürrem? Hürrem yüzümüzü güldüren, neşelendiren demek. Bundan sonra senin adın Hürrem. Hünkârım, Bağdat'tan bir mektup var. Canımın parçası sultanım. Bugün zalim ve uygunsuz felek benim gibi dertliye zulüm edip canıma türlü türlü ayrılık hançerleri sapladı. Ya alemlerin Rabbi, benim Yusuf yüzlüm, şeker sözlüm, hoş edalı sultanım. Allah'ın dergahına yüzümü süpürge edip öyle yalvarırım ki sizi benden ömren ayırmak sözü yok olmakla kalmasın. Mübarek endamını yine tez zamanda bana göstersin. Benim canım sultanım, kulunuz Mir Mehmet ve cariniz Mihrimah, Selim Han ve Beyazıt,
türlü türlü selamlar edip ayağınızın tozuna yüz sürerler. Hünkârım, Hiyafilerin üzerine yürüdüğünüz bu kutlu savaşta Yüce Rabbim uğurlu çerenizi yüce bayraklarınızla galip ve muzaffer eyleye. Amin. İbrahim Paşa'ya da selamlar ederiz. Baki, iki dünya mutluluğu muhakkak olsun. Hatice Sultanımız gebe. Müjdesini vereyim sultanım. Sultanım, bu şiiri aşk ölümü süren sizin için yazdı. Ey sabah rüzgarı, sultanıma inlemede ve kederde diyesin. Gül yüzü olmadıkça işi bülbül gibi figan diyesin. Ayrılığında sanma gönül derdine dermanın yeter. Bulma da kimse derdine derman diyesin. Kederin eli dert kılıcıyla delip yüreğimi, ney gibi ayrılıkla hasta ve inlemede diyesin.